Mwa dan lwa dan mo leker. Zot ti swet mo maler, zot ti swet mo mizer. Asize, manze, bwar, koze, riye, mwa dan lwa dan mo leker. Zot ti krwar mo'nn kile, la mo retourne. Zot ti krwar mo'nn fini, pare mo revini. Ler bien, bien grav. Nou pei pe pas enn koumsa, nou pou grene biento la. Nou pei pe pas bann moman bien, bien sonb. Ou kone, ena trwa kanser ki pe ronz sa pei la. Ladrog, koripsion avek nepotism. Komision Lam Shang Leen, parey kouma Komision Rault 1986, savedir fer ou 32 an, inn expoz bann lien ant baron ladrog, trafikan ladrog ek bann Jugnauth ek MSM. Papa piti pe detrir nou fami, pe detrir nou zenes, pe detrir nou pei. Arvin Boolell ena rezon pou dir, nou tro trankil. Nou bizin reazir. Azordi, kot ou ale lor lagazet, Rambo ti pe koz law and order dan mo lepok. Zordi, kot ou ale toulezour, pena zour ki ou pa trouve vol, krim, viol, enn deryer lot, parski ladrog, lazenes pe pran ladrog, zot pe bizin fer tousala pou zot resatisfer zot doz ladrog ki zot bizin. Li pa enn koinsidans ki sak fwa bann Jugnauth o pouvwar, ou trouv ladrog relev latet, fer ravaz. Nou tou kone, an 1983, se premie fwa ki eroin fer so aparision dan Moris. Ou kone, Anerood Jugnauth ti premie minis. Ou kone, malerezman, dimoun la inn mor, enn zour Ramsewak, ki ti depite, minis, si mo pa tronpe, avek MSM. Li dir mwa divan li, Anerood Jugnauth apel so bann depite, dir zot, "Get sa, mo pa pou kapav fer zot tou vinn minis. Abe al fer bann biznes ki zot anvi fer. Mwa, mo pou dir ladwann ferm lizie, les zot rantre sorti." Ala rezilta ki nou finn gagne. E ladwann ferm lizie. Efektivman, ladwann ferm lizie. Pa ADSU, Anerood Jugnauth ki pou aret dimoun la. Zame. Fode Amsterdam, le 27 desam 1985, 12 zour apre lamor Sir Seewoosagur, mo krwar zot malediksion koumanse la mem. Kat depite Anerood Jugnauth arete Amsterdam avek 20 kilo eroin. Mo pa kone si pa Anerood Jugnauth inn intervenir pou fer zot large revinn Moris. Me kan zot ariv laeropor, zot arete. Ou trouv zot inn dir, be, zot bizin demisione. Inn aret zot sa, ek sa eroin la. Okontrer, tapi rouz, airport, tapi rouz, ou a dir bann ero ki'nn rant Moris. Depas VIP, sa VVIP, sa kou la. Tret zot kouma prins, parski pou anpes zot demisione, pou Anerood Jugnauth kapav kontigne res o pouvwar. Pou li, pouvwar ki inportan. Ena enn koze ki dir ou zame donn pouvwar selwi ki oule pouvwar. Apre, la mo trouv Jhaggu dir sa, Bolom Jagad finn dir sa, Pravin Pinokio osi pou dir sa, hein. Li dir, me ou kone sa, bann depite Travayis, PMSD sa. Depite Travayis, PMSD. Sa bann depite la, inn fer tret ek lider Parti Travayis alepok, Sansakam Boolell. Zot inn vann Parti Travayis pou lamone, pou zot res dan pouvwar avek Anerood Jugnauth, e se sa bann la ki'nn sarye ladrog. Tou dimoun, tou bann depite ki finn vann Parti Travayis, fode pa to bliye. Aster, dir mwa enn zafer. Parfwa nou pa poz sa kestion la, mo anvi poz sa kestion la. Zot finn al lor mision. Me ki mision sete sa? Zot al Lenn, sot Lenn al Amsterdam, sot Amsterdam pou retourn Moris. Me ki mision sete sa? Fos mision, mision sarye ladrog, se sa mision la. Avek paspor diplomatik. Aster mo poz enn lot kestion. Paspor diplomatik ki mem ou gagne, hein? Ou al dan biro paspor, ou demann paspor diplomatik, li pou donn ou. Paspor diplomatik gagne zis kan Premie Minis deside donn ou enn paspor diplomatik pou enn mision. Aster, ou kone kouma zot gagn paspor? Madam Biskwi, Hanoomanjee. Sa bann bout la, ou pa kone. Madam Hanoomanjee fer ouver biro Premie Minis enn samdi pou donn zot paspor diplomatik pou zot vwayaze tanto. Setadir, kifer pa ti donn sa avan? Savedir enn desizion pran dernie ler. Anerood Jugnauth, to pa poz enn kestion. Tou kat depite ole vwayaze avek paspor diplomatik, to nek signe, to done. Li limem pli gran koupab ki'nn fer ladrog rant dan Moris, eroin, e limem zordi so konsekans nou pe peye, papa piti. Mo fer ou rapel, Harris Boodhoo denons Anerood Jugnauth. Li finn dir ki bann trafikan ladrog finn donn Jugnauth kas dantant par milion e ki Jugnauth finn pran. Ou kone Jugnauth enn QC la. Ou kone ki li reponn? Li dir wi. Bann la ti vini dan mo biro. Bann la inn donn mwa kas dantant. Selman mo pa'nn pran kas la, mo dir Harris Boodhoo pran kas la. E ou la? Donn twa kas dan to biro Premie Minis. To dir mersi tou. Apre to pou dir, be Harris, pran sa kas la pou twa. Nou tou kone, nou tou kone ki kantite Anerood Jugnauth kontan kas. Samem so Bondie sa. Mo pa dir ou tan, parfwa mo pa rakont ou, dan bann Indou, parfwa ena dimoun telman kontan kas, li pa pou mor li. Ou bizin pran enn bie, met li dan enn katori, bouy li, lerla pran kouyer, donn li dan so labous, lerla ki li pou kreve. Aster li dir, ou pran sa kas, nou sa. Samem lepok kot baron ladrog dir gouvernman dan nou lame. Samem lepok zot invite doner dan garden party dan Redwi. Samem lepok sa. Apre Pinokio vinn dir, eh, Ramgoolam pa'nn fer nanye. Kan ou ti Premie Minis, ou'nn deza trouv ki koneksion avek baron ladrog? Kisannla ti aret Gro Derek? Kisannla fer deport retourn Sada Carpenter depi la Paris? Viren Peroumal, kisannla finn kondane, kisannla ti Premie Minis? Aster mo poz enn kestion. Pinokio, to mem to'nn met komision danket. E to'nn dir fer tou bann lanket ki bizin fer lor tou zafer ladrog. Me kifer twa, Pinokio, to pa'nn al depoze divan komision ladrog, e to avek prev, e to dir ala ki gouvernman Ramgoolam ti fer? Kifer to pa'nn ale? E laprev, kouma enn dimoun finn dir ou taler la, komision danket Lam Shang Leen pa'nn mansionn enn dimoun dan Parti Travayis dan so rapor. Ou kone, okontrer, MSM. Laverite, li fini par eklate sa. Gro trafikan ladrog, zordi nou pe kone, finn finans kanpagn MSM an 2014. Dimoun ki finn eli, ki finn donn kas, se lamone ladrog ki finn servi. Mwa, mo finn Premie Minis pandan 14, plis ki 14 an. Zame ou finn trouv enn Devdani rant dan mo biro gramatin tanto, dir li so lakaz. Zame ou trouv enn Devdani vwayaz ar mwa, al dan Lenn, al La Réunion, al Rodrig. Apre, pa vinn dir, mo pa ti kone dan avion, ta rann to tabliye, tou. Enn Premie Minis, otomatikman, li kone tou dimoun ki pe vwayaze dan so avion. Mwa, mo deza fer tir dimoun dan avion, mwa. Parski mo pa le zot vinn koz ar mwa dan avion. Mo fer ou rapel, mo'nn met kamera, par santenn kamera dan laeropor. Se koumsa ki nou kone esklav Sheikh Soudan. Pe sarye sis valiz, li dir enn sel valiz. Se koumsa ki kone. Par sa bann kamera la. Mo'nn fer bann kamera ek bann radar dan lepor. Sak bato ki bouze, mo'nn al gete an personn sa. Ki li enn ti bato, ki li enn gro bato, ou kapav swiv li, kone ki li pe fer. Tansion, gro bato pe larg ladrog dan lamer, ti bato pe ramase, pe ale. Ar mwa, ou deza trouv enn gro bato, enn gro vwalie, li sorti Moris trankil, ladwann les li ale, La Réunion ki li arete, ek sipa konbien kilo eroin. Zame ramas zot dan Moris. Letranze ki bizin ramas zot. Mwa, mo fer ou kone, mo'nn ogmant bann esanz informasion avek bann lezot pei, pou nou gagn ransegnman pou koumsa, kouma zot vini, kapav swiv zot, kapav ramas zot e kapav rod bann baron ladrog la. Mwa ki, kouma taler la, kamarad Osman inn dir ou, mo introdwir metadon dan Moris. Anil Gayan aret metadon. E li ek Manto ki vinn dir, dir okenn dimoun pa finn trouv lamor avek drog sintetik. Mo dir li, al koz ek sa bann fami ki'nn perdi zot zanfan ar ladrog sintetik la. Mo fer ou kone, mo trouv enn zafer dan komisyon rapor la. Mo fer ou kone, mo'nn fer amenn laparey dan Moris pou brouye bann telefonn dan prizon. Nou'nn fer sa. Me selman nou gagn problem ek laparey la, dan ki sans? Laparey la pe brouye, sa telman pe brouye, be bann dimoun ordiner dan zot lakaz pa pe kapav servi telefonn. Me zordi ena nouvo teknolozi. Azordi avek papa piti, laeropor ek lepor finn vinn enn paswar ladrog. Get ka Devdani, zanfan lakaz. Li dir, Pravind Jugnauth so papa adoptif. Konbien papa li ena sa la, pa kone papa. Li ena papa, mwa. Pravind Jugnauth, mo pa konn li, mwa. Foto paret. Ou kone Devdani ki dir, ah, pa pe konn mwa. Ah, ler ti bizin met bred sonz ek kamaron dan frizider la, ti konn mwa. Sa vedir ziska dan lakwizinn, li pe rode touzour lakwizinn. Aster poz enn kestion. Kifer Mahend Garosi, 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 mem pa bien so nom. Garosi, nou konn li kouma Misie Feray. Zordi, li ena monopoli, se li tousel gagn drwa export feray dan Moris. Ou tande sa, ou? Samlo. Me kifer Misie Feray inn al zwenn Pravind Jugnauth dan so biro avek Devdani e li dir Pravind Jugnauth donn li enn permi pou li inport bonbonn gaz, pa bonbonn gaz ordiner, pou lopital. Bonbonn gaz ladrog sa. Be la mem sa la ladrog. E pa bizin dir ou, Pravind Jugnauth pa fer enn ti lanket la, li. Mwa, Devdani sa donn li, papa. E kisannla finn dekouver 135 kilo eroin dan bonbonn gaz? Kisannla ki dekouver? Sef Inspekter Ashik Jagai. Li pa ti travay toulezour, li. Dan li vinn ranplase, li dir bizin ouver. Ou kone ki bann la dir li? Bann la dir li, abitie vini sa, pou Devdani, zom Jugnauth sa. Li dir, non, mo fer mo travay, mo le ouver. Letan ouver, li ramas 135 kilogram eroin. Ki'nn ariv Jagai? Ou kone ki'nn ariv li? Boyju, ki Pravind Jugnauth pe flate la, li tir enn let 2 zour apre, transfer Jagai, to pa gagn drwa rant ladan, lezot dimoun ki pou fer lanket. Ala ki rezilta kan ou fer ou travay bien dan Moris. Aster, konbien bonbonn gaz inn bizin pase avan ki Jagai trouv sa la? Konbien bonbonn gaz? Sis silenn ki'nn gagne Devdani. Zot fer enn assessment, li kout 2.3 miliar roupi. Be nou trouv 39 silenn dan lamer. Sa vedir 15 miliar finn fini rantre. E pou inport 2.3 miliar eroin. Ou pa ale, ou dir mo bizin 2.3 miliar eroin, ou bizin peye. An Sid Afrik, sa kout 700 milion roupi ki ou bizin peye an dolar. Me kot Devdani finn gagn sa kantite kas la? MRA pa fer lanket, pa le kone kot Devdani gagn kas, pa le kone kisannla ki parin ladrog dan Moris. Viren Peroumal, ki fer ou krwar li vinn dir dan prizon ki parenn ladrog se Pravind Jugnauth? Li vinn dir sa. Pravind Jugnauth dir, ayo, mo pou al defann mo loner, mo pou al devan komision danket. Li inn ale. Ou kone, Peroumal kondane an 2010 pou 27 bann ane, parski li inn inport 157 kilogram eroinn dan lepor. Li kondane 27 bann ane. Li fer lapel. Lapel rezete. Li refer enn judicial review. Parey kouma Gala pe rod fer la. Li fer enn judicial review. Judicial review rezete an 2012. Li dir li finn ed MSM. Li'nn donn Pravind Jugnauth 25 milion roupi, parski bannla finn promet li zot pou regrete ki mem pou larg li. Zot pou red so santans. E sirpriz, sirpriz, an le 18 novam 2016, Peroumal so santans, ki finn deza kondane pou 27 bann ane, ala so santans redwir. Vinn mwins. Ki mem kapav vinn ariv sa? Explik mwa ou. Parey Hans, mo krwar li apel Hans Bala. Neve Bala, sef fonksion piblik. Sot dan lakwizinn, fami sa. Li dan lekours gramatin tanto. Li arete laeropor. Kot lanket inn ale? Pa tann nanye. Fini toufe. Big Boss Latchman, frer madam Bambara, inplike dan ladrog. Ou kone ou kisannla so avoka? Ou kone ti ena enn komiser pou ladrog ki mo ti nome. Komiser la met enn freezing order lor tou so bann dibien. Li al lakour. Lakour aksepte ki bizin freeze tou so bann bezwin parski li inplike dan ladrog. Zot vinn o pouvwar. An 2015, zot fer, zot ferm sa biro komiser ladrog la. Zot transfer so file FIU. Apre nou tann kiksoz, li fini korek, pena nanye pou fer. Partou kot ou ale, pe touf bann dimoun ki finn arete, par sans sa osi. Sa bout nou pe kone, parski ena so bann dimoun partou la li. Enn enn dimoun ki pe fer so travay drwat ki pe gagn lamennman la. Kistna parey, li rantre sorti dan laeropor, dan lepor, li ena enn fos nom li. Kunal Ramchand. Personn pa aret li, personn pa cheke, personn pa rod so kart idantite, zero. Ler li arete Mozanbik, ankor enn fwa andeor. Premie kou gagn SPD al rann li enn vizit, mo pa kone ki fer. Kou taler enn kamarad dir, CID pa ale, ADSU pa ale, komiser polis pa ale. Apre sa, ou gagn sef NSS, ou las. Ankor enn fwa, lakwizinn. Li al rann vizit li. Al fer aranzman. Kistna retourne, kone ki arive? Kistna? Mama, proteksion plis ki enn premie minis. Loto antibal, pe swiv par GIPM, mitrayet dan lebra, pe bizin protez Kistna Singula, parski li dir, si mo gagn lamennman, mo pou koze. Ala vre laverite ki ete. Parey, polisie, Iraman, li arete avek ladrog. Li repanti dan prizon. Li dir li pou vinn koz tou laverite e li pou dir ki sa politisien ki baron ladrog dan Moris. Ki ariv li? Zot met li dan enn selil kot pena kamera sa kou la. Apre sa, ou tann dir li pann ek enn robine. Sa pena lanket, pena nanye, pa pou trouve la. Sa dakor, parey. So avoka, Raouf Gulbul, deporte depi Lafrans, kan mo ti premie minis. Alor ki li dan prizon, li pe zwe lekours, li pe zwe kazino, li pe fer kas li. Par milion. E an 2014, ena kapav kone, li partou ar zot dan eleksion, hein. Lor lestrad, li akote, li par la mem. Get mo pe koz lekours. Mo desid met enn komision danket lor lekours. Ti ena enn dimoun ki mo pa kone, apel Misie Giraud, li fer enn interview dan L'Express. Ler mo lir sa interview la, Mo pe panse, be si sa dimoun la pe dir laverite, li enn manm lor MTC li. Be si li pe dir laverite, be ena bel, bel danze la. Mo apel li dan mo biro, mo koz ar li. Li enn dimoun ena kouraz. Li dir si fer enn komision lanket, li pou vinn depoze. Malgre so lavi kapav an risk. Mo met enn komision lanket. Mo pa met Morisien. Mo al rod Angle, bann exper dan Langleter, ki ena konpetans, ki ena lexperyans, ki pa konn personn dan Moris. Enn misie Paris ti ansarz. Li fer enn rapor preliminer de, trwa zour avan eleksion 2014. Mo koz sa rapor la pandan kanpagn, seki dir de trwa zafer ladan. E li dir mwa li pou fer rapor final an 2015. Mo dir kouma eleksion fini, 2015 nou gagn rapor, nou pou pibliye rapor e nou pou pran bann aksion ki bizin. Ou kone apre eleksion, bon, mo dir ou sa apre eleksion, mo trouv, mo telefonn prezidan Moris, sa lepok la Kailash Purryag. Mo dir li, sa rapor preliminer la, la, pe koz preliminer. Eski to donn sa nouvo Premie Minis Anerood Jugnauth? Li dir mwa non. Mo dir li, to rann mwa enn servis, to donn li, to kone ki fer? Parski si poz enn kestion dime dan parlman, li pou dir, mo pa konn rapor, mwa. Ala. Mardi vini, mo krwar Bérenger poz enn kestion, li dir, mo pena rapor, mo pa konn rapor, mo pa konn rapor zame, mwa. Mo dir, be ki'nn arive? Mo retelefonn Kailash Purryag, prezidan. Mo dir, be to pa'nn donn li rapor? Li dir, mo'nn done. Li dir, ena resi tou, mo al dan so biro, ena resi tou. Bann la mem ki pran rapor la ankor. Be li vinn dir, mo pa'nn gagn rapor li. Be poz ou kestion ki fer? Kouma enn kamarad ti dir taler, manto vinn manter. Rapor final vini. Depoze avek prezidan an 2015, mo nepli Premie Minis la. Ki'nn ariv rapor la, ou rapor la ou? Met dan tirwar, ferme. E okenn rekomandasion Komision Parry pa'nn met an exekision. Lor la nou vinn lor Rawoo Gulbul. Omilie kanpagn, li kandida dan nimero 3. Me ki li'nn al fer dan nimero 8? E ti kot Philippe dan nimero 8. Ti vwar kat laba. Swadizan li enn imam. Get bann dimoun ki met danzere, servi relizion, pe fer trafik ladrog. Me inn dekouver 9.7 milion roupi dan enn sak gouni finn met dan so loto. Me kisannla ki kandida dan nimero 8 pou to pran 9.7 milion? Pravind Jugnauth. Komision Lamchanani dir, li trouv bien drol ki Mauritius Telecom, avek tou bann lekipman zot ena, pa pe kapav donn lalis telefonn ki misie Gulbul finn fer. Li trouv sa bien, bien drol. Li ena rezon pou trouv sa drol. Depans par milion Mauritius Telecom. Me pa pe kapav dekouver pou so telefonn. Ah, pou nou telefonn, pe kapav kone. An pasan, mo dir enn zafer. Pe met telefonn dan lor lekout la. Mo kone kot sa tou, mwa. Mo pou dir sa bann dimoun la, fer bien atansion. Letan pa pou gagn pou boure sa, hein? Li demann so bann avoka, koleg avoka, bizin devir lanket. Bann la vinn devan komision, dir sa. Be apre eleksion, li perdi. Pinokio ki fer? Li nom li sa kou la, chairman GRA. Be ki fer? Pou servis li'nn rande sa? Komision ladrog, ou kone ki dir nou GRA? Li dir samem tanp de blansiman darzan ki kapav vinn met Gulbul mem laba, ansarz. Par miliar zot blansi atraver lekours, atraver gambling, atraver casino, avek bann money exchanger. Laba ki fer trafik, blansiman darzan. E kan li vinn GRA, ki li fer? Premie zafer li fer, li donn Sandhya Boyga set permi fer gambling. Mwa, Sandhya Boyga ti dan Parti Travayis. Letan mo'nn aprann ki li'nn frode, mo ti demann GRA alepok, bizin tir so lisans parski li pe frode. Li revinn get mwa tou, ek enn long, long let. Al get enn kamarad minis tou, koz ar mwa, pa fer sa, enn travayis sa. Mem li avoy mwa let, "You're my God." Tousala inn arive. Alor li, Rawoo Gulbul, li redonn li pa enn, pa de, set lisans. Al get koneksion Gulbul ek Michel Lissim. Al get koneksion. Tou permi, mazorite permi, se Lissim ki pe gagne. Parfwa, avan mem bann GRA inn al vizit sa kot li pou fer so gambling la, li fini gagn permi pou li. Lalwa dir ou bizin vizite avan gete si pa li bon, li pa bon, li fini gagn permi li. SMS paryaz par miliar pe fer. E kot sa kas la pe ale dapre ou? Zis Lissim pe pran kas la, dapre ou? Lissim dir ek enn dimoun, Ramgoolam pa'nn rod donn mwa seki bizin. Mwa, mo'nn met 60 milion pou zet li dan nimero 5. Mo dir sa, bann dimoun Triolet. Ala kot, ala kot zot resi zet mwa. E li dir, dan sa eleksion, li pou met doub. Mo dir, li mete. Selman to res la mem. To pa bouze, apre to boure Langleter. Komision Lam Shang Leen dir bizin fer bann lanket aprofondi. Be, Komision Lam Shang Leen ki ete sa? San prev, san nanye, li pou dir, be, sannla inn fer sa, sannla inn fer sa, ena prev la. Selman li dir, aster fer lanket aprofondi. Ki li pou fer aster? Li dir li pou prezid sa lanket ki pou fer la aster. E li pou swazir lapolis ki pou fer lanket la. Savedir tou pou toufe, pa pou ena okenn sanksion kont bann la. Nanye pa pou arive avan eleksion. Limem, parey kouma so papa, inn vinn pli gran soutirer ladrog, mo pe dir sa kare kare. Aster nou vinn lor madam laminis, Roubina Jadoo-John Bakas. Le 23 fevriye 2018, letan Limpos nom li minis, toutswit mo fer enn konferans de pres. E ki minis? Minis de la famille, bien-être de la famille et des enfants. E samem ladrog ki pe touy fami ek zanfan la, la. Li met sa minis la. Mo dir ki se enn klak Komision Lam Shang Leen, parski lanket pa ankor termine. Tou dimoun kone li al vizit bann dimoun arete pou ladrog, 37 prizonie kondane pou ladrog, li al vizite dan enn sel zour, li trouv sa kalite avoka la ou. Si ou al get li pou enn kes, li pou dir ou revini dime, revini apre dime. Laba inn gagn 37 dimoun enn sel kou. Kwi vide. Ena dimoun dir, li pa mo avoka. Ena dimoun dir, ena prizonie pe dir, mwa apel li zame, mwa li vinn pa li mem. Ena ladan pena drwa lapel nanye, me ki to ena get zot? Me Limpos, mama, li nom li minis bien-être de la famille et des enfants, e li dir, mo bien fier, mo nom trwa madam. Enn minis, mo krwar vis premie minis, non? Vis premie minis, premie fwa. Mo nom enn lot Speaker, madam, bien fier, e enn lot prezidan, bien fier. Nou trouve la, ki ena sa trwa madam la. E kan komision lanket apel li, ki li fer? Atansion, oubliye. Non, non, non. Li al dan Lenn, li al fer lapriyer. Li dir bien bizin dan Lenn fer lapriyer. Apre, kan li vini, gro, gro lom, papa. Ayo, je suis innocent. Gro, gro lom. Me to pa pou touy Lam Shang Leen koumsa, hein, ek Sam Lauthan. Komision lanket pa krwar li e dir kare kare ki ena bann lien ek bann trafikan ladrog. Kare kare. La, li met judicial review, li gagn drwa mete. Me gagn kouraz demisione depi kom depite. Azordi, li kler. Enn aveg pou trouv sa, ki lamone ladrog finn servi masivman dan eleksion 2014 avek rezilta ki nou pe trouve zordi. Ou kone ler zot aret mwa an 2015, tan zot aret mwa. Avan mem ou kone ou, fini gagn bann bado devan mo laport la, defwa. Mem mo pa kone pou al arete la. Bann bado fini vini. Kisa ti organiz sa? Ek so mari, ek misie Soudan. Mo pa per, parski mo ena zot lor tep. Ena finn vinn get mwa apre, parski zot kone boul inn vire la. Dir mwa ti donn nou kas. Get mo pou dir enn zafer, tou seki fer mwa ditor pou grene kouma zamalak. E nou pou trouve ankor, parski ena enn zistis divinn. Enn par enn, mo pe trouve la, enn deryer lot, mo kapav nome enn par enn la. Ladrog pe fini Lil Moris. E sa poster la. Vremem nou pei dan dife. Lor la koripsion. Koripsion, ou a dir vinn normal. Mo donn ou de lexanp tousel, parski si nou koze pou koz ziska dime. Sherry Singh, sef lakwizinn. Li enn patron lakwizinn, bien. Kan dir kwi sa, bizin kwi sa mem la. Li pe ranplas bann kab ki an kwiv par bann optik. Dakor, sa, nou pena problem ek sa. Me li pa fer okenn lapel dof. Li vann sa kab la ek enn Indien, pa ek enn Morisien. Enn Indien ki pe aste kab la. Li tousel gagn drwa aste kab la. E ou kone, ena miliar ladan. Ou bizin kone. San lapel dof, donn sa sa Indien la. Al konpran kifer. Dan Rodrig, zordi mo zwenn Nicolas Vosne-Malé gramatin. Deza nou ti dir Rodrig pa kapav koupe ek Moris, bizin ena kab optik dan Rodrig osi, parski bann Morisien sa. Zot form parti Repiblik Moris. Nou fer met kab. Proze pou met kab Rodrig. La ki ou krwar Sherry Singh pe fer? Kab la, la, la. Li dir bizin met enn lot kab aster. Relie Moris ek Rodrig. E tan dimann li kifer, li dir, si lot kab la kase. Nou kone ena gro, gro rekin isi, laba osi ena rekin. E sa pou kout 2 miliar roupi, pe zete sa. Tousala pou met lamone. Ou kone lamone CSR, mo gouvernman ki ti fer CSR. Kifer nou ti fer sa? Gro kapital pe fer bel profi. Nou dir zot bizin fer enn kontribision, nou pou servi sa pou bann dimoun ki dan difikilte, bann pov, bann dimoun ki bizin bann led. Akoz sa ti fer CSR. Zordi Pinokio, inn pran tou larzan CSR, be partaz ek so bann azan. Pa ek pov, ek so bann azan dan nimero 8, ou trouve dan nimero 19, pe partaz CSR sa kou la. Lamone ou lamone, ha. Enn bon parti atraver Mauritius Telecom. Apre minis, li apele Alain Wong. Plonzer, li vinn dir koumsa, me, hein, akoz Legliz Katolik, li dir lor bizin ed bann refizie. Li dir, me si Legliz Katolik to kontan refizie, dir bann la pran dan legliz, gard zot dan legliz. Li insilte legliz. Ivan Collendavelloo parey. Chihuahua. Li dormi, apre li konn get dan lizie. Li kapav dir ou li, pa bizin misyon lapolis, nanye sa, li mem kapav dir ou. Sa ena koupab, sa ena pa koupab. Kan mo ti Premie Minis, lopozision pe dir pou ena blackout, pou mank kouran, Moris dan difikilte. Mo dir, Dokter Bibizan reponn enn kestion. Li ti ansarz. Li dir pa pou ena blackout. Bann la dir, non, Bibizan pa kone ki li pe koze. Mo dir Bibizan, to kone, pou rasir piblik, nou dimann enn rapor de la Banque Mondiale. La Banque Mondiale fer so rapor. Li soumet sa an avril 2015. Kone ki li dir dan rapor la? Li dir ki CEB bizin aprann fer so bann forecast, parski so kalkil pa bon, pa pou ena blackout. Li ti dir si arive, li pe panse ki bann la fer bon kalkil, me pena, pa finn ena blackout. E li dir ladan, be CEB pa pran an konsiderasion seki mo gouvernman inn komanse avek enerzi renouvlab. E gras a travay, mo bizin felisit li, se Osman Mohamed. Mo'nn met li dan mo rezim dirab. E li fer enn travay formidab pou Lil Moris, ki bizin rekonet divan. E mo espere li pou gagn lokazion kontribie ankor dan nouvo gouvernman. Be, e lor la, rapor la dir, ena de turbinn a gaz dan, mo krwar, Nicolet. Be, nou servi li zis pou kan, ou kone, ena sertenn ler, demann ogmante, apel sa peak hours, lerla zot servi li. Normalman, be, ant 6 er, 8 er, 9 er par la. Be, Bank Mondial dir, pa dir ki bizin vann sa turbinn a gaz la. Pa dir sa ditou li. Collendavelloo dir, li bizin aste nouvo turbinn. Ou kone konbien kas? 8.6 miliar roupi, misie Collendavelloo fer nou depanse la. 8.6 miliar. Letan Duval dir li, be to'nn lir rapor World Bank la? Li pa dir sa, li. Li dir, to kone, mwa, mo enn avoka, twa, to enn accountant. Be, mo pa kone, mo bann exper ki pe dir sa. Nou pa ne ena blackout. Be pa fini ena blackout. E li dir lor la bizin vann sa de turbine a gaz la dan Nicolay la. Kifer? Parski li vie. Li vre, li vie. Me servi li zis kan peak hours, sa pa servi li 24 er sa. Li ankor kapav roule, so maintenance, tou pe fer bien. Aster al konpran ou kifer li pe rod vande. Aster mo dir enn zafer. Ou rapel zot ti met enn fos sarz lor Deputy General Manager CEB, apel Misie Hassan Fakim, ou rapel sa ou? Zot dir ki Hassan Fakim inn donn linformasion lopozision, Paul Bérenger. Mwa, mo konn sa fami Fakim la, mo papa ti konn zot fami sa. Mo konn li bien. Mo'nn deza dan lopozision 91. Mo zwenn li, li vinn, nou frekante. Me zame ki apel zame Misie Fakim inn donn mwa enn linformasion lor CEB, ni mwa mo dimann enn linformasion lor CEB. Aster zot vinn dir li donn linformasion Bérenger. Me li konn mwa, li konn donn mwa Bérenger. Ou kone kifer nou bizin bouz Hassan Fakim? Parski Hassan Fakim enn dimoun drwat. Kan li trouv enn zafer pa bon, li pou dir ou li pa bon. Hassan Fakim ti pou dir ki pa bizin aste sa bann turbine a gaz ki pe kout 8.6 miliar la, e pena pou vann sa de la. Me li anpes bann zafer tourn ron, ki manier pou fer la, se li la mem. Bizin debaras li, met enn fos sarz lor li. Ou kone enn loto, li kapav vie, me si nou roul si li, li ankor bon li. Sa, ou kone ki ave ladan? Dan aste ena kas, dan vande ena kas. Dan toulede ena kas la. Samem ki pe arive. Li kler zordi ki zot kanpagn, li pou lor de zafer zot kanpagn. Lor trwa zafer. Atak Parti Travayis gramatin tanto, atak mwa sirtou, personelman, mwa, mo pou tann zistwar la. Pa pou kapav sa, pa pou kapav. Mwa, si boug to kapav tir bal, bal pa pase ar mwa. Konn sa zwazo ki apel, kouma apel? Ababil. Samem sa. To kapav tir enn kout bal. Mwa, mo pou dir ou, se mwa ki pou dres sa pei la e pou met lord dan sa pei la. Sa eleksion la. Ou kone enn kote, seki arive, Bondie kone ki li fer. Petet mo ti bizin pas dan seki mo'nn pase. Petet Parti Travayis ti bizin pas dan seki li'nn pase. Parski la nou kone ki bizin fer exakteman, kan mo pe dir ou riptir, se riptir ki pou ena. Parski nou pou defann nou lintere, nou pa pou defann lezot lintere. Mo kone zot pou servi lamone. Pravind Jugnauth inn fini dir, pou depans 200 milion roupi par sirkonskripsion la, zot pou depanse. E kot Ramgoolam pou ete, sa pou double, 400 milion. Zot pe krwar, zot pe krwar zot pou aste konsians Morisien ek lamone, mo dir zot get ladan, parski zot pa kone ki Morisien. Nou bizin dir non sa bann fasis ki pe fer represion dan nou pei. Si ou enn dezam vinn dan miting Parti Travayis, si ou enn Parti Travayis, pa gagn drwa travay, pa gagn drwa manze, bwar, pa gagn drwa viv, ou pena fami, ou pena vant. Nou bizin dir non, e mwa, mo ena konfians dan bann Morisien. Nou pei dan dife. Pa bizin fout zot deor tousel sa, bizin fout zot deor a koutpie ki bizin fout zot deor. Sel solision, se eleksion zeneral. E mwa, mo kapav dir ou, avan mo bliye, mo dir ou sa. Souvan letan poz kestion lor Mauritius Telecom, lor State Bank, lor Air Mauritius, zot dir ou paraetatik sa. Mwa, mo donn ou enn garanti, lor tou paraetatik, pou ena kestion, pou ena repons. Pa pou kasiet okenn repons ar ou. Bizin aret bann depite ki nome dan komision ladrog, kan lezot kontigne tous kas lepep, asize kouma depite, parey kouma Misie Sankar, minis Clark, parey kouma Taola, minis Lala, parey kouma Dayal, bal kouler, fini bez 15 milion, li ankor pe tous kas mem. Ki nou bizin? Eleksion ki nou bizin. Nou pou fer kanpagn kouma kamarad Arvind inn dir, dan tou le 20 sirkonskripsion avek enn bi. Nou pou dir zot apre sa vinn rasanble enn plas pou nou dimann eleksion e nou fer sa bann zwav la kit sa pouvwar la ale. Parski zot pa pou ale sinon. Sel solision, se eleksion. Eleksion zeneral. Azordi, ou bizin fer konparezon. Kouma dir ou ena zistis. Azordi, ou finn trouve ki vedir Parti Travayis e ki vedir sa bann bourik la. Se poukwa mo dir, mil fwa Parti Travayis e mil fwa nou gagn eleksion pli vit e nou debaras nou de sa bann zwiser ki pe koup lalam lepep la. Mersi bann kamarad. To ti krwar mo'nn fini, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, pare mo revini. To ti krwar mo'nn fini, la mo retourne. To ti krwar mo'nn fini, pare mo revini. To ti swet mo maler, to ti swet mo mizer. Asize manze, bwar, koze, vini. Wa non, non.